Ih hnoi mbuo mangc taux nyei hlo taux gorngv CPR oc. CPR. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh yiem mbuo nyei seix zaangc maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo qiemx zuqc CPR nyei oc. Maiv gaax waac gorngv CPR naaic haaix nyungc? Maaih deix nor mbuo yiem zoux gong fai mbuo haiz jiex joux waac nyei, gorngv mbuo mingh morz camv nor, Janx yaac gorngv jiex mv deix, naaic jiex mbuo mv deix nyei oc, ninh mbuo jangx mv duqv hnangv. CPR naaiv maaih ziangh hoc yiem taux mbuo nyei maengc mbuo qiex zuqc fai mbuo haiz mbuo qiex nzengc fai oc, liuz Janx oix zuqc caa mbuo la'kuotv fai biomv qiex bieqc mbuo liuz bun mbuo aengx nangh daaih fai bun mbuo aengx haih tauv qiex daaih fai bun mbuo aengx haih maaih qiex daaih nyungc wuov oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei se hoc dauh gorngv CPR oc, fai mbuo gorngv tov Ziouv Tin-Hungh tauv qiex fai tengx mbuo tauv qiex fai bun mbuo aengx haih tauv qiex daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou se yiem Yo^han Sou 20 zaang 19 yiemc mingh lorz 22 yiemc. The book of John, chapter 20, verse 19 through 22 oc. Ninh, mbuo mangc taux naaic. So have you ever feel that your life is constantly filled with problem? Mbuo duqv haiz fai mbuo nyei maengc, mbuo maiv duqv buatc taux mbuo nyei maengc, buatc mbuo nyei maengc haaix zanc yaac maaih jienv sic, haaix zanc yaac maaih jienv ปัญหา, haaix zanc yaac maaih jienv problem yiem mbuo nyei maengc. Baengc daaih ging borqc fai, hmuangv-doic fai, fu'jueiv fai, zinh nyaanh fai, mv gaux fai oc, leih fu'jueiv go doqc sou fai, mv gunv haaix nyungc ปัญหา oc, mbuo kungx haiz maaih ปัญหา ปัญหา. Yietc nyungc jiex liuz laaic gorngv siangx aengx cuotv yietc nyungc cuotv daaih oc. Jangx zuqc norm gorngv taux CPR naaiv, mv deix คาร์บอน witv naaiv hnangv nor oc, nyei maengc nyei haiz. Yie ih hnyangx buangh zuqc nyei trailer nyei nzangv naaic, zoux hnyouv yaac mv hiuv. Tor jienv mingh taux ndoqv, bungx nzangv njiec ndoqv mingh taux zorc jienv jiex parking, ciex yienh haih guinh nyei. Zuov taux mbuo buatc mbiauz nzuonx nor hmuangx aqv, mbuo mingh niouv lutv, cienh lorqv jienv mi'aqv, trailer lorqv jienv mi'aqv, nauc mv duqv dongz oc. Daauh nzunc toi bieqc niouv mingh nauc mv duqv ndutv, mv zoux waaic i norm cienh mi'aqv. Zuqc caeqv cuotv daaih mingh tiuv i norm cienh oc. Tiuv i norm cienh, jaaix jaaix 300 lengh. Mingh liuz dorh bun Janx mangc, Janx mingh mangc zoux liuz, longx aqv lorqc. Zuov jienv nor tipv jiex fih hnangv nyei, njien-youh aqv, mv nzunc mbuo bungx laengc ngaengc hnyouv mingh mbatc aqv. Mingh taux fih hnangv tor jienv mingh taux, bungx nzangv mbatc mbiauz, faaux jiex niouv lutv fih hnangv nyei, aengx lorqv jienv cienh nor. Mv baac mv nzunc naaiv mbuo mv oix toi mingh toi daaih weic zuqc toi camv nzunc, mbuo nyei nyaanh mbuoqc yaac haiz mv maaih gong zoux, mv maaih hnyouv, mv maaih zeiv dapv nor, oix zuqc zorqv norqv daaih niouv cienh ndutv hnangv. Toi mingh zorpc jienv biauv oc. Laaic gorngv nor sung njien-youh, yiem gorngv biauv maiv gong zoux kouv, haiz mangc faaux mv deix hnoi nor mangc duqv buatc gorngv mbuo nyei haaix baah fai zanc ndiev oc, mv maaih double chin aqv. Weic zuqc jangx taux yaac mbuo mingh yangh da'jauv mingh saau longc lorz jiu yaauc nyei, mbuo yiem gorngv biauv mv deix hnoi naaic haiz faaux taux oc, nyanc hnaangx camv, nyanc hnaangx kuv aqv, zueiz sofa aqv, buo ga'sie, mingh saau longc, mingh saa jienv longc taux lorz longc mingh jortc, yaac gau deix jauv mingh ziex nzunc. Mv zuqc ndiangx da'baav cienh, buangh zuqc norm hnoi yietc norm ndiangx nyutc ndongc naaic nyei ngaengc, ndongc naaic nyei laic, nganx jiex mingh, buatc ga'ndiev ndau qiex jauv-hlen, buatc mbung mbung deix, mbung mbung deix, hiuv duqv maaih jiu yaac mv duqv gaengh oc, cuotv daaih, cuotv daaih niouv cienh, lorz cienh niouv, caengx cienh, cienh yaac lotv nyei cienh ndau yaac mau ninh mbung oc, mbuo daaih caengx yaac mv benx caengx. Zorqv niouv cienh nyei ga'naaiv niouv fong ndaangc sang caengx naaic, zorqv daaih topv cienh, ninh nor maaiz ninh nyei special rim an jienv, janx yaac zorqv tiuv special nor yaac an jienv, gan mbuo cie nyei niouv norm nor yaac dapv mv bieqc. Dapv mv bieqc ninh norm mauv hoh wuov, maiv zoux, haaix niouv cuotv aqv, hnangv nor zoux yaac mv bei oc. Daav deix hnangv nor hnamv yaac hnamv cuotv aqv. jangx zuqc Tin-Hungh. Ziouv hnangv nor zoux bun yie maaih za'eix hnangv cuotv da'faam maah oc. Yie hnangv nor gorngv baac cau hmien buatc nyaav naaic, mv guanh taux naaic dorc nyei gorx yaac sing zuqc niouv taux ndau daaih, gengh hnangv Tin-Hungh tengx mbuo nor oc. Daaih taux ndau daaih ninh taux zuqc maiv haaix nyungc, ninh mbuo mingh longc mienh mbuo mbenc duqv longx, dorh duqv maaiz duqv njaetv yaauc wuov oc, mingh cen, mingh cuotv wuov bouh faaux wuov, mingh bouh bouh faaux daaih, mv nzuonx nor ปัญหา hnangv nor zoux, laaix gorngv ninh nyei cie gauh faix deix, norm nortv yaac horpc aqv nor, topv duqv horpc, zorqv ninh nyei nortv yaac topv mv bieqc nor, mv horpc. Liuz hnangv nor zoux, mv lorz, Ziouv Tin-Hungh naaiv yie hnangv nor lorz duqv ndutv, bun yie hnangv nor lorz duqv ndutv naaiv, niouv duqv ndutv naaiv oc. Liuz bun ngaengc hnyouv mingh mbienv gaax, maaih haaix nyungc fai mv maaih, ninh dorh, mingh taux ninh dorh jienv socket daaih oc, dorh jienv wrench daaih nyei. Mingh taux topv horpc mi'aqv, niouv aqv. Liuz norm wrench yaac gorngv janx janx yaac ba'laqc niouv duqv wuov norm nortv ba'laqc zienc haic. Yietv niouv naaic ninh nyei wrench, yietv niouv naaic ninh ganh hnangv nor break free wuov. Yietv niouv piutc, yietv niouv piutc mi'aqv. Naaiv hnangv nor, naaiv kungx hnangv nor buangh ziex nyungc ziex nyungc aqv. Mv baac yie gorngv oc, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, yie sienx meih, meih bun norm ga'naaiv nortv naaiv wuov mv mun, mv break away oc. Daux gaux liuz, gorngv liuz, yiem hnyouv liuz, zaax, zaax, lauh gorx zaax, zaax se ninh mv break away oc, zaax ndutv mi'aqv. Janx niouv, niouv gorx norm ga'naaiv oc. Yie zungv zoux lauh gorx, ninh zungv gorngv bun yie, mbuox yie, meih gunv zoux siangx nor meih nzuonx nor naaiv, maaih zorqv nyei ga'naaiv dapv jienv luv tengx lorz luv duqv nor. Ninh zungv mingh saau lorz gau jiu oc, daaih taux daaih meih taux zanc zuqc zoux nor, cien zoux mv gaengh ndutv nor. Yie gorngv, mangc gaax janx niouv naaiv nortv ndongc naaiv nyei sienc oc. Nyei ga'naaiv yaac mv horpc, baac lucky laengz zingh Tin-Hungh maaih daaih taux ih hnoi buangh zuqc meih oc. Bun naaiv maaih norm socket haaix niouv duqv ndutv. Mv zeiz nor, zungv daaih norqc zungv duqv ndutv oc. Janx yaac mv mbuox mbuo gorngv mbuo maaiz norm siang, maaiz norm rim, special rim naaic, custom rim naaic, ninh nortv yaac gauh faix deix oc. Ninh nyei norm rim yaac daaih dongh mbuo dapv mbuo nyei gan luv daaih nyei nor, dapv mv bieqc norm kuotv naaic. Gorngv dapv duqv bieqc nyei, ninh nortv yaac faix nyei, guinh mv haih guinh. Mv baac laengz zingh nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh ninh dorh yaac goux caux mbuo norm ziangh hoc, gorngv mbuo kaux ninh norm ziangh hoc. Hnangv nor hnoi gorngv mv maaih Ziouv Tin-Hungh caux yie, hnangv daaih yie zuqc bueix wuov jiex lomc nyei oc. Bueix wuov jiex lomc mi'aqv, weic zuqc mv haih nangc duqv cien ndutv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei, jangx taux mbuo ganh nyei maengc laaic gorngv cien, mv gunv trailer nzangv nyei cien oc, daaih yaac cien. Lutv nyei cien yaac daaih cien oc. ปัญหา norm jiex norm witv zorc ziangx nqa'haav next week mingh mbaac mbiaauc fih hnangv nyei. Norm witv mbaac mbiaauc mv baac mbiaauc faaux lomc aqv, fih hnangv nyei cien nyei ปัญหา daaih gengh borqc yie mbuo maengc oc. Haaix jangx mbuo nyei maengc haaix zanc yaac puonv ndutv norm sic aqv, puonv norm ปัญหา fai laaic gorngv mbuo nyei youh loh oc, mv maaih haaix nyungc la'nyauv taux mbuo. Mv baac ปัญหา cuotv daaih yiem jienv mbuo nyei maengc oc. So what things happening in our life, in your life, don't you feel like you can't breathe oc? Mbuo duqv haiz hnangv nor nyei fai? Mbuo nyei maengc maaih nyungc-nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, sic, ปัญหา, baengc, mv gunv haaix nyungc oc, anything oc, mbuo gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo haaix jangx mbuo zungv haih tauv qiex nor. Zoux bun mbuo nyei maengc zungv maiv yietc norm ziangh hoc, duqv norm ziangh hoc bun yie gengh youh dangh maah oc. Mbuo duqv haiz hnangv nor fai mv haiz? Yiem mbuo nyei maengc, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mbuo duqv buangh jiex naaiv. Maaih ziangh hoc yiem mbuo maengc mbuo haaix dauh haiz yaac naaiv zuqc hnyouv zoux mv nyungc sung naaic gorngv maaih nqa'haav aqv, bieqc hitv dangh maah. Hitv i buo norm titv zungv maaih sic cuotv daaih. Maaih nyungc-nyungc biauv cuotv daaih, hoic mbuo longc nyaanh, hoic mbuo mingh lorz horngh morngx ndie-sai, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo kuonx hnyouv bueix mv njormv, aengx cuotv daaih. Mbuo duqv haiz hnangv nor fai? Mbuo qiemx zuqc nziaaux yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo qiemx zuqc mbuo tauv qiex nyei maengc. Do you feel like you need CPR? Mbuo qiemx zuqc nyei fai? Se gorngv mbuo nyei baamh gen naaiv mbuo haih gorngv, o, yie haiz gorngv ปัญหา, yie haiz tauv qiex, zuqc qiemx qiex tauv. Bun yie zorqv haaix nyungc fai bun yie tauv qiex fong daaih maah, bun yie maengc fong daaih maah. Mbuo laengz longc mv longc? Gorngv maaih vending machine, gorngv, o, maaih norm option oc, yie dapv jienv nyaah yie zanc naaiv zuqc cuotv daaih, zuqc tengx daaih yie, bun yie nyei maengc yie youh fong daaih maah oc, bun yie sic saa deix maah. Mbuo se mingh lorz norm vending machine fai mv lorz oc? Mingh longc mv longc? Yie hnamv daaih mbuo haaix dauh yaac oix longc. Maaih ziangh hoc mbuo yie zoux gong fai mbuo ndortv nyaanh fai mbuo qiemx zuqc nyaanh fai, mbuo yaac lorz jangx taux norm vending machine oc, mbuo longc tengx mbuo tauv qiex yiem mbuo maengc oc. So in our scripture today, we will see that Jesus can give us CPR. Jesus can breathe in us. Ih hnoi mbuo mangc taux mbuo nyei mv deix i ziex yiemc Ging-Sou, bun mbuo duqv buatc yaac duqv hiuv Ziouv Tin-Hungh, ninh haih tauv qiex bieqc yiem mbuo nyei maengc. bun mbuo aengx haih tauv qiex fong daaih yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih fong daaih yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo la'kuotv haaix, sietc, wuom-mueic yiem jienv mbuo nyei m'zing gorn, zingh gorqv ga'hlen aqv, liouh aqv, mv baac Ziouv Yesu ninh haih bun mbuo nyei hnyouv fong daaih, maengc fong daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei hnamv taux mbuo Ging-Sou hnangv nor yiem Yo^han Sou 23 19 yiemc mingh lorz 20 yiemc, ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, wuov hnoi se wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, nziemx yaangh nyei ziangh hoc. Sai-gorx mbuo gapv zunv wuov qongx biauv forv jienv gaengh, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh. Yesu daaih souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx, mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz ninh mbuo, ninh bun ninh nyei buoz caux ninh nyei la'nyapv ninh mbuo mangc. Sai-gorx mbuo buatc liuz Ziouv, ninh mbuo ziouc za'gengh orn-lorqc haic. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Baengh orn, meih mbuo baengh orn aqv oc. Naaiv maiv gaax waac se, Peace be with you oc. Baengh orn aqv oc. Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Gorngv liuz Yesu hungx jienv ninh mbuo, gorngv liuz Yesu hungx jienv ninh mbuo biomv qiex yaac gorngv, Meih mbuo zipv jienv Singx Lingh maah! Mbuo ih hnoi mbuo mangc nyei mv zeiz i siec Ging-Sou. Mbuo buatc taux naaiv mv deix sai-gorx buangh zuqc yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo buangh zuqc fiev fai gamh nziex, kouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo maiv doic cuotv ga'nyiec laangz, gamh nziex janx Jews naaiv, i janx Iu oc, gamh nziex janx Roman, Lomaa Janx, weic zuqc ninh mbuo zungv zorqv ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, ding daic yiem nzaangc jaax, mingh lorz haaix dauh nitv fatv ninh mbuo nyei mv deix, ninh mbuo zungv aqc zorqv mingh daix guangc nzengc. Ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo gengh maiv lamh kaux, ninh mbuo lorqc jienv gaengh nyei nyei biauv gu'nyuoz oc, bun ninh mbuo zungv jangx haih tauv qiex kouv nyei yiem ninh mbuo maengc nor. Mv baac dongh ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc naaiv, dongh naaiv jaax ninh mbuo haiz maiv haih cuotv, maiv qiex cuotv naaiv yiem ninh mbuo maengc naaiv. Ziouv Yesu zoux hnyouv. Ziouv Yesu ninh nangh daaih ninh mingh souv yiem jienv ninh mbuo nza'hmien, mbuox ninh mbuo gorngv, Baengh orn oc. Peace be with you. Ninh mbuo maiv maaih njien-youh, maiv baengh orn. Kouv jiex yiem ninh mbuo maiv kaux jiex ninh mbuo maengc ziangh hoc, Ziouv Yesu daaih yiem jienv ninh mbuo nza'hmien, souv yiem jienv ninh mbuo nza'hmien, Baengh orn caux meih yiem oc. Baengh orn caux meih yiem oc. Naaiv tengx duqv ninh mbuo haic. Naaiv yaac bun mbuo mangc mbuo nyei maengc dongh maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc Janx-Iu yiem mbuo maengc, buangh zuqc Lomaa yiem mbuo maengc, se waaic nyei, ciouv nyei, doqc nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo benx ninh nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh zuqc daaih souv jienv yiem mbuo nza'hmien, mbuox mbuo gorngv, Baengh orn caux mbuo yiem, duqv baengh orn nor oc. Ninh yaac biomv ninh nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo. He will breathe in us. The disciple of Jesus assembled behind closed door for fear of certain Jews and Romans. Dongh mv deix sai-gorx, ninh mbuo zuqc lorqc jienv ninh mbuo ganh nyei, ninh mbuo nyei horngc, maiv doic cuotv gamh nziex, weic zuqc ninh gamh nziex Janx-Jews, Janx-Iu caux Janx-Roman. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc maengc, ปัญหา yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac yiem hnangv jangx mbuo ganh mv oix cuotv mingh ganh ka'ndau, lorqc jienv mbuo ganh yiem ganh nyei biauv, mv oix mingh buangh mienh, weic zuqc mbuo ganh zoux dorngc nyei nyeiv fai? Mienh zoux waaic bun mbuo nyeiv, mienh mv bieqc hnyouv fai? Weic zuqc mbuo nyei maengc mv benx fai oc? Mbuo kungx haiz gorngv mbuo nyei maengc mv benx, mv benx oc. Weic zuqc naaic mv maengc mv benx, Saadaan zanc-zanc daaih gengh borngc mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo hnangv nor hnangv mbuo nyei maengc mv benx, zoux bun mbuo nzorng mbuo nyei maengc, mv oix longc mbuo maengc, mbuo maengc mv jaaix. Weic zuqc yie ziangh zuqc hnyouv, yie yiem naaiv zuqc hnyouv, maengc ndongc naaiv nyei mv benx, yie ndongc naaiv nyei kouv, ndongc naaiv nyei doh naanc naaiv ga'naanh, haaix dauh tengx duqv yie? Tin-Hungh yiem haaix? Yie zuqc buangh daaih jauv oc. Naaiv Saadaan daaih coqv mbuo nyei sienx fim, coqv mbuo nyei ngorc fatv, coqv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo maiv haih tauv jiex, zoux taux mbuo zuqc zoux taux mbuo daic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac ih hnoi mbuo buatc naaiv Ging-Sou, mv deix ziemc nyei sou, bun mbuo duqv buatc Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, souv jienv yiem mbuo nza'hmien. Ninh mv guangc mbuo, ninh mv leih go mbuo, ninh mv bun mbuo benx guh hanh nyei mienh. He will never forsake us oc. Weic zuqc mangc gaax norm ziangh hoc, mv deix ninh sai-gorx mienh, Lomaa mienh, ziouc yietc norm lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu tin nza'hmien jaax daic mi'aqv. Haaix dauh hiuv duqv gorngv paaiv yiem ninh hnyouv, yiem ninh sienx fim, yiem ninh maengc, Yesu daic mi'aqv. Mv baac mangc gaax Ziouv Yesu ninh mv guangc deix sai-gorx, mv guangc ninh nyei mienh. Daaih lorz ninh mbuo, dongh ninh nyei fatv daaih lorz ninh mbuo, heuc ninh, heuc ninh wuov deix, ninh daaih lorz. Ninh maaih nzauh, ninh mbuo maaih nzauh, maaih kouv, maiv lamh kaux, maaih mun. Ninh daaih lorz bun ninh mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc fih hnangv, mbuo mv duqv gamh nziex mv nzauh. Saadaan nyei borqc mbuo, ninh caaiv mbuo, caaiv jienv mbuo la'kuotv, zueiz jienv mbuo la'kuotv, zorqv buoz daaih buang jienv mbuo, baengx bun mbuo daic aqv. Mbuo mv duqv gamh nziex. Maiv gunv meih buangh zuqc nyei sic, qiemx zuqc nyei nyungc, mv gunv haaix nyungc baac, Ziouv Yesu ninh souv jienv ndau yiem nza'hmien. Ninh mv guangc meih, ninh mv leih meih dangh. The Jews and the Romans don't like each other, but will unite together against Jesus. Okay? Mbuo hiuv duqv nyei, Janx-Iu Janx caux Lomaa naaic, ninh mbuo daaih mv horpc doic. Mv baac ninh mbuo haih horpc doic, ninh haih benx pong-youv doic daaih weic Ziouv Yesu, bun ninh mbuo haih horpc doic, bun ninh mbuo haih benx pong-youv doic. Yiem ga'nyiec maengc hnangv gu'nyuoz hnyouv se meih daaih mv oix yie, daaih mv oix meih. Mv baac weic zuqc ninh mbuo nzorng Ziouv Yesu, oix daix Ziouv Yesu, ninh mbuo dongh hnyouv daaih nanv jienv buoz, ging borqc zorqv Ziouv Yesu daix daic. Mbuo nyei maengc mbuo duqv haiz hnangv nor fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo nyei ziangh doic, mbuo pong-youv doic, mbuo muoz-doic longx caux mbuo. Mv baac yiem zoux hnyouv mbuo nyei maengc mbuo caux dauh mienh mv horpc mi'aqv. Mbuo gong-doic fai mbuo nyei co-worker fai, zoux hnyouv nor mv horpc mi'aqv. Zoux hnyouv nor caux mbuo mv bieqc hnyouv mi'aqv. Mbuo yaac hnamv daaih, yie yaac mv gorngv hnyouv bun ninh mbuo nyei, yie mv zoux hnyouv bun ninh mbuo nyei. Fai yie caux nyei hmuangv-doic zoux hnyouv, nyei muoz-doic zoux hnyouv, ih zanc naaiv mv maaih jiu tong doic oc, zoux hnyouv oc. Se weic zuqc Saadaan nor maah oc. Saadaan ging borqc mbuo nyei maengc nor maah, ninh coqv mbuo nor maah, ninh zoux banh zeic mbuo nyei maengc nor maah, zoux bun mbuo namx mbuo nyei hmuangv-doic, namx mbuo fu'jueiv, namx mbuo domh mienh, namx mbuo nyei auv, namx mbuo nyei nqox, namx mbuo jiu-baang oc. Ninh coqv mv deix nor maah. Ninh dongh hnyouv ninh nzorng maah. Ninh nzorng Ziouv Yesu weic zuqc meih benx Ziouv Yesu nyei mienh. Meih nyei maengc meih gorngv meih laengz zingh Ziouv Yesu, meih fu-sux Ziouv Tin-Hungh, meih zoux ninh gong, meih zoux ninh njang, meih daaih benx Ziouv Yesu nyei oc, right hand nyei, Ziouv Yesu nyei mienh nyei. Saadaan ninh fungc mbuoqc duqv naaiv. Ninh nzorng jiex, ninh youx jiex. Ninh maaih nyei za'eix, maaih banh zeic, ninh maaih ziangh hoc yiem naaiv baamh gen. Ninh haih, ninh zoux nyungc-nyungc bun meih, zoux mingh zoux mv cuotv, zoux taux meih zuqc zoux meih taux daic oc. Yiem meih maengc, ninh dorh nyungc-nyungc sic, nyungc ปัญหา, mbuo zungv hnamv taux nyei sic, hnamv taux nyei ปัญหา, hnamv taux nyei kuonx hnyouv, ninh dorh daaih hietv jienv mbuo nyei maengc, an jienv mbuo, buang jienv mbuo buoz-zaux, buang jienv mbuo baengx, an jienv mbuo la'kuotv, zoux taux mbuo zuqc mbuo daic. The disciples feared for their life because they wondered if the Roman would come after them, like they went after Jesus. Ninh mbuo mv deix sai-gorx ninh gamh nziex ninh lorz ninh ganh. Ninh gamh nziex mv deix Lomaa hungh, zuqc mv deix Janx-Iu coqv ninh mbuo, o naaiv, ninh mbuo yiem naaiv, ninh yiem haaix ndau aqv, mbuo gunv mingh zorqv ninh daix guangc maah, ninh gamh nziex oc. Mbuo maengc mbuo fih hnangv, mbuo fih hnangv. Maaih sic ปัญหา yiem mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor simv duqv ndutv naaiv oc. Maaih ga'naaiv yiem mbuo maengc mbuo hnangv nor puotv duqv ndutv naaiv oc. Maaih kouv yiem mbuo maengc mbuo hnangv nor jiex duqv mingh oc. Nyei maengc naaiv mv benx nyei ziangh zoux hnyouv mbuo hnangv nor jiex duqv norm hnamv yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih Ziouv Yesu ninh mv guangc mbuo. Ziouv Yesu ninh mv forsake mbuo, ninh daaih tengx mbuo. Mbuo jouh ninh, mbuo lorz ninh, mbuo benx ninh nyei mienh. Ninh hiuv duqv Saadaan nyei banh zeic, ninh hiuv duqv Saadaan nyei plan nyei oc, za'eix nyei mbenc daaih yiem mbuo nyei maengc gengh borqc mbuo. Ninh hiuv duqv Saadaan nyei plan nyei oc, caeqv mbuo, leih ninh, zoux bun mbuo kouv, ninh hiuv nzengc mv bei oc. So the disciple could hardly breathe due to the fears oc. Naaiv ziangh hoc naaiv ninh hnamv nzauh, mv deix sai-gorx hnamv nzauh, nzauh jiex oc, gamh nziex jiex yiem ninh mbuo nyei maengc. Dongh ninh mbuo Ziouv Yesu ziangh nyei ziangh hoc, ninh mbuo cau jienv mienh caux Ziouv Yesu mbiouh mbiouh yietc norm laangz jiex norm laangz, maaih mengh. Ziouv Yesu zoux banh zeic oc, zoux mba'horngh nyei sic, mingh njoux mienh, mingh tengx mienh, ninh mbuo maaih qaqv gorx. Mv zuqc gamh nziex hnyouv, mienh mbiouh mbiouh nyei tengx ninh mbuo, taaih ninh mbuo, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Yesu daic mi'aqv, ninh mbuo maaih haaix dauh? Ninh mbuo maiv maaih haaix dauh. Maiv haaix dauh. Mv baac mienh mbiouh mbiouh nyei daaih taaih mbuo jorm mbuo deix, ninh mv buatc jiex haaix dauh nzengc mi'aqv. Ga'mienh yiem ga'mienh nyei biauv, ga'mienh yiem ga'mienh nyei dorngx, maiv doic klo, gamh nziex daic, fiev gunv jienv maengc. Mbuo mv baac hnangv nor, mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc fih hnangv fih hnangv. Haaix dauh tengx mbuo? Mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc, qiemx zuqc nyaanh, qiemx zuqc gong fai kouv caux yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo nyei porng-youz doic haaix longx, mbuo nyei porng-youz doic jiex haaix dauh nzengc mi'aqv? Mv maaih haaix dauh oc. Mbuo buangh zuqc nyei ปัญหา yiem mbuo nyei maengc haaix nyei kouv, mv baac mbuo muoz-doic, nziaauc-doic haaix longx, gorngv waac longx gau, hnoi-hnoi korv jienv mbuo mv buatc jiex haaix dauh mi'aqv. Mv hiuv nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv meih nyei hnyouv, mv hiuv duqv hnangv nor zien jaav oc. Mv baac maaih Ziouv Tin-Hungh ninh mv guangc meih dauh hnangv. Maaih Ziouv Tin-Hungh meih haih mingh lorz ninh dauh dauh hnangv. Mbuo dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei yiem mbuo nyei maengc, mv gunv haaix nyungc baac Tin-Hungh zeix mbuo nyei maengc, mbuo haih lorz duqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh yiem dingc norm dorngx ninh mv biaux mbuo, mbuo haih kaux duqv ninh hnangv oc. So it was in that painful moment in their life, in the disciples' life, that Jesus showed up. Jesus came to them. They don't have to go to Jesus, but Jesus come to them. Mv baac dongh naaiv ziangh hoc ninh mbuo nzauh jiex ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo mun jiex ziangh hoc yiem maengc, ninh mbuo maiv lamh kaux nyei ziangh hoc yiem maengc, ninh mbuo maiv haih taux qiex jiez zutc nyei ziangh hoc yiem maengc. Dongh naaiv ziangh hoc gengh gorngv mbuo gengh peix fuc yiem gorn-ndoqv hnangv nor zoux, gorngv mbuo nyuoqc hnangv gorngv oc, Ziouv Yesu daaih lorz ninh mbuo. Ninh mbuo mv zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh buatc ninh mbuo ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei nzauh, ndongc haaix nyei mun, ndongc haaix nyei doh naanc, ndongc haaix nyei ga'naanh, Ziouv Yesu daaih lorz ninh mbuo. Ziouv Yesu daaih souv yiem ninh mbuo nza'hmien. Jesus on that days, he gave the disciples CPRs. Yiem norm hnoi mbuo duqv buatc Ziouv Yesu daaih taux tengx deix sai-gorx, bun ninh mbuo tauv qiex yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh haih tauv duqv qiex. Jang mbuo doqc Ging-Sou wuov oc, ninh mbuo nyei qiex zuqc naaiv haih tauv qiex mv gaux, haih nziaaux naaiv lungh ndiev naaiv nziaaux naaiv camv, mv baac norm ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc haih nziaaux zoqc gorx, tauv qiex mv cuotv, qiemx zuqc qiex. Ziouv Yesu daaih give ninh mbuo CPR, daaih tengx ninh mbuo tauv qiex, bun ninh mbuo la'kuotv fong, bun ninh mbuo hnyouv fong, bun ninh mbuo corng tauv qiex lamz nyei laangh nyei bieqc taux ninh mbuo sienx fim mingh. The disciple received the breath of Jesus with the word of peace be with you. Mv deix sai-gorx duqv zipv, duqv zipv Ziouv Yesu nyei qiex. Ziouv Yesu gorngv, Baengh orn caux meih yiem oc. Baengh orn caux meih yiem oc. Maaih haaix nyungc ga'jienv jiex norm deix biei joux waac yiem mbuo nyei maengc? Ziouv Yesu mbuox mbuo naaiv. Fai mbuo haiz mbuo Ziouv Yesu gorngv mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc ndortv gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc baengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc nzauh yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc wuom-mueic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac hnangv gorngv mbuo haiz mv deix biei joux waac gorngv, Peace be with you, yiem mbuo Ziouv Yesu daaih, mbuo nyei hnyouv fong nzengc, mbuo nyei hnyouv njien-youh nzengc. Baengc, baengc zungv mv hiuv duqv jiex haaix ndau nzengc mi'aqv. Nzauh mietc nzengc mi'aqv, weic zuqc Ziouv nyei mv deix biei joux waac, Peace be with you naaiv, baengh orn caux meih yiem oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyei sic ndongc haaix, mbuo haiz Ziouv Yesu gorngv mbuo joux waac mbuo, baengh orn caux meih yiem oc. Mbuo nyei hnyouv fong nzengc, mbuo nyei hnyouv kuv yiem nzengc, mbuo nyei hnyouv maiv lamh kaux nzengc oc. Remember that time when Jesus was asleep in the back of the boat, and a storm of wind arose, tossing the boat back and forth. Mbuo jangx duqv fai? Dongh Ziouv Yesu, ninh bueix jienv nzangv, hnangv gaax bueix jienv nzangv wuov, ga'ndiev ndoqv wuov oc. Dongh maaih nziaaux hlo nyei daaih, ninh mbuo yiem nyei koiv fai ndaaih mbu'ndongx naaiv, caux ninh nyei sai-gorx mbuo naaiv, wuom nziaaux borngz seix ga'naaiv, borngz mingh borngz daaih, wuom yaac hlang oc, zungv bieqc nziaauc nzangv aqv. Ninh nyei sai-gorx mbuo zungv za'heix oix zuqc nzangv zungv zuqc zeqc fai oc, oix zuqc daic. Mbuo jangx zuqc norm gouv fai jangx zuqc mv deix jauv fai, dongh Ziouv Yesu caux ninh sai-gorx yiem nzangv naaiv, nziaaux hlo daaih naaiv oc. The disciple called Jesus, and Jesus woke up oc, and said, Peace, be still. Dongh naaiv ziangh hoc mv nzunc naaiv Ziouv Yesu maaih maengc ziangh nyei ziangh hoc naaiv, mv deix sai-gorx bieqc nzangv caux Ziouv Yesu bieqc nzangv jiex bung oc, jiex bung wuov, maaih domh nziaaux daaih buonc daaih, ninh mbuo zungv daic aqv, nzauh gorx, mv baac Ziouv Yesu njien-youh nyei bueix njormh, mv paan zuqc ninh hnyouv oc, mv gamh nziex taux ninh hnyouv. Ninh sai-gorx mingh heuc ninh jiez sin daaih, Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu gorngv, Sienh aqv oc. Sienh aqv. Nziaaux zuqc sienh nzengc mi'aqv. Nziaaux sienh nzengc mi'aqv, baengh orn bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, baengh orn bieqc taux ninh mbuo nyei mi'aqv. Ninh mbuo mv zuqc gamh nziex mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Weic zuqc norm hnoi ninh mbuo heuc Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc norm hnoi ninh mbuo gamh nziex haic yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo maengc daic loh. Ndortv wuom daic loh, daic loh oc, qiex sutc loh. Mv maaih nziaaux tauv loh, wuom gunx bieqc mba'zorng loh, daic loh. Norm hnoi ninh mbuo heuc Ziouv Yesu, ninh mbuo lorz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu gorngv, Peace be still oc. Baengh orn nyei caux meih yiem, baengh orn nyei caux mbuo yiem oc. Mbuo yaac fih hnangv. Maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc gengh hnangv nor buangh zuqc gengh kouv nyei yiem mbuo maengc. Mbuo mv dungx gorngv kungx zuov nyei Ziouv Yesu daaih lorz mbuo hnangv. Mbuo mv dungx zuov naaiv. Mbuo yaac haiz hnangv nor mbuo zuqc lorz Ziouv, mbuo zuqc heuc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc aqv. Zuqc heuc Ziouv Yesu aqv. Ziouv Yesu ziouc mbuox, maiv gunv nziaaux ndaaih haaix, waaic ndaaih haaix nyei, Saadaan banh zeic ndaaih haaix nyei buatc mbuo, mbuo zungv maiv maaih banh zeic. Mv baac Ziouv Yesu mbuox gorngv, ปัญหา Saadaan aah, biaux nqoi, biaux mingh. Mv nyei mienh nyei ba'gi yungh, dongh heuc yie daaih nyungc yie zoux Ziouv dauh, ninh mbuo maaih baengh orn yiem norm hnoi, weic zuqc ninh mbuo heuc yie nyie daaih, ninh mbuo lorz yie, yie bun ninh mbuo maengc maaih baengh orn, bun ninh mbuo maengc maaih njien-youh. If you are going through trial and tribulation in your life, wake up Jesus, and peace will be with you. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo maaih ปัญหา maaih sic, mv gunv mbuo buangh zuqc nyei jauv, sou jienv ndau hungh hungh heuc hnangv ndau dongz nor, haaix zanc ndau nzaeqv mbuo ndortv njiec ndau kuotv yaac mv hiuv. Gunv heuc Ziouv Yesu, nqamv nyei jiez sin daaih, meih zuqc maaih baengh orn yiem meih maengc. Ziouv Tin-Hungh zuqc tauv qiex yiem meih maengc. If you are burdened down in a corner, okay, and can't see a way out, wake up Jesus, and peace will be with you. Se gorngv mbuo yiem jienv mbuo nyei maengc ziangh hoc nzauh kouv, okay, like you're in a corner, yiem mbuo nyei gorqv hlen naaic, mbuo gau gorqv hlen naaic, nyei gorqv hlen ga'nyei, maiv mengh maiv hmuangx nyei, ndoqc gorn namx gorn nzauh gorn kouv gorqv nyei gorqv hlen naaic. Gunv heuc Ziouv Yesu jiez sin daaih, heuc Ziouv Yesu nyie daaih, mingh nqamv ninh nyie daaih, baengh orn caux meih yiem. Maaih duqv zipv baengh orn caux meih yiem. If you back up against the wall, okay, and ready to call it quit, ready to give up in life, in yourself, in the problem that you're facing, but don't forget one thing. Go wake up your Lord Jesus Christ and ask Him, and He will say, Peace be with you. Mbuo ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei sic, baengc, ปัญหา nzauh, maiv gunv hnyouv baac, dongh mbuo gorngv yie zungv mbuo guangc lorqc, yie se binc lorqc, se binc lorqc, yie guangc lorqc, se binc lorqc, nyei maengc daaih mv benx wuov, ndoh jaang lorqc, mbuo fiou norm ziangh hoc, se binc lorqc, yie mv zoux lorqc, I give up lorqc, nyei marriage, yie hmuangv daaih haaix zanc nzengc nyei jaax hnangv. Yie gorngv yietc joux dau biaa zioux, yie njaaux yietc zioux, mbuo qiex yaac hlaax nyieqc. Mbuo gorngv longx dorh ga'qiex gengh borqc doix-dekc. Maaih mv deix ปัญหา yiem mbuo biauv, zong yiem mbuo jiu-baang, mv gunv haaix nyungc ปัญหา maaih face, okay, gorngv I wanna give up lorqc, se binc lorqc, mingh jiu-baang mv zoux baaix lorqc, mv zoux mingh church lorqc. Nor ziangh hoc mbuo mv duqv la'kuqv mbuo jangx nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh heuc ninh jiez sin daaih, nqamv ninh jiez sin daaih, nauc ninh jiez sin daaih. Heuc yietc nzunc mv haih, heuc 10 nzunc, 10 nzunc mv haih, heuc taux meih qiex dangx, ninh haiz, ninh muangx meih, weic zuqc ninh zoux meih nyei Ziouv, meih benx ninh nyei, ninh benx meih nyei. Ninh zuqc bun baengh orn bun meih caux meih yiem oc. So when Jesus gives you CPR, He will fill you with what? Ziouv Tin-Hungh se gorngv ninh zoux CPR bun meih, ninh CPR naaiv hnangv gorngv mbuo zaax ga'sie biomv nziaaux bun mbuo naaic, mbuo duqv, mbuo duqv zipv hnyouv ninh bun hnyouv bun mbuo bieqc oc. We will be revived. We need to be made alive again oc. Ziouv Yesu bun CPR bun mbuo naaiv, mbuo nyei maengc duqv ziangh hoc mbuo daic mi'aqv, mbuo maiv lamh kaux maengc, mbuo mun mi'aqv, mbuo gamh nziex mi'aqv naaiv. Ziouv Yesu bun mbuo nyei maengc fingx jiez daaih, bun mbuo aengx nangh daaih yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo aengx maaih lamh hnamv daaih yiem mbuo maengc, bun mbuo maaih lamh kaux daaih yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo maiv lamh kaux maiv lamh hnamv yiem mbuo maengc naaiv. Ziouv Yesu caux mbuo yiem nyei tauv qiex bun mbuo bieqc naaiv, mbuo duqv zipv naaiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo aengx duqv zipv maengc daaih yiem mbuo nyei maengc nyungc, dongh mbuo maiv maengc naaiv. So when Jesus gives you CPR, He will give you life, right? Ninh bun mbuo maaih maengc. We are constantly being attacked by the devil, okay? Mbuo nyei maengc naaiv norm ziangh hoc mbuo hnangv gorngv mbuo nyei maengc hingh youh fungx, hingh youh dangh aqv. Mbuo haih njien-youh lorqc, duqv ih hlaax nyieqc, ih hlaax nyieqc, yietc hnoi yietc norm qipv, Saadaan za'gengh borqc mbuo daaih oc. Mbuo nyei maengc nor ziangh hoc, mbuo mangc mienh buatc mienh maengc ndongc naaiv njien-youh oc, ndongc naaiv kuh yiem oc. Mienh yaac buatc mbuo nyei maengc ndongc naaiv nor, ndongc naaiv kuh yiem, naaiv njien-youh oc. Mv baac mbuo ganh buatc mbuo ganh nyei maengc maiv lamh kaux, mv kuh yiem yaac, maiv baengh orn yaac, mv njien-youh yaac, hnangv zanc naaic Saadaan gengh borqc jienv mbuo hnangv oc. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyei maengc hnangv zanc naaic Saadaan oix zoux tengx mbuo, mbuo zuqc qiex zuqc, zoux tengx mbuo daic. So call on Jesus and wake him up and ask him to give you CPR. And he will empower you with the power of the Holy Spirit. Hnangv nor mbuo haiz mbuo nyei maengc nor, mbuo nor ziangh hoc mbuo maiv njien-youh, maiv baengh orn yiem mbuo nyei maengc naaiv. Gunv lorz Ziouv Tin-Hungh, gunv heuc Ziouv Tin-Hungh. Meih mv lorz meih ganh mv duqv, meih mv heuc meih ganh mv duqv hnangv. The only thing meih mv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih nyei maengc, ninh empower meih naaic. Meih ganh mv lorz ninh, meih ganh mv heuc ninh. Meih maaih baengc, meih maaih nzaaux, meih maaih ga'naaiv, meih maaih สิ่งปัญหา problem constantly attacking you. Your sickness, your health, your financial problem, your heartache. You don't receive it because you don't ask Jesus. You will not receive it because you don't ask Jesus. That's only it. You want to receive it? You want to be free of the problem, your sickness, your heartache, your tears always in the corner of your eye? Ask Jesus. That's all you need to do. Lorz Ziouv Tin-Hungh, heuc Ziouv Tin-Hungh maah! Meih mv lorz meih daaih mv duqv zipv hnangv. Mv gunv สิ่งปัญหา baengc haaix nyungc baac yiem meih nyei maengc, meih zuqc lorz zuqc heuc ninh nqamv jiez sin daaih, ninh zuqc biomv nziaaux bieqc meih, biomv maengc bieqc, biomv Singx Lingh bieqc meih. Meih zuqc duqv zipv jienv Singx Lingh nyei jienv meih hnyouv, jienv maengc gu'nyuoz norm ziangh hoc. Meih zuqc hingh jiex mietc nzengc nyei nyungc. Mv gunv meih haih nzauh haaix gamh nziex, Ziouv Yesu bun Singx Lingh meih yiem, maiv haaix nyungc gauh henv jiex Ziouv Yesu Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Saadaan yaac mv gauh henv jiex. Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh henv jiex yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo sienx fim. ปัญหา ndongc haaix nyungc hoc mbuo mv zuqc gamh nziex, mv zuqc nzauh. Mbuo lorz Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo mangc taux CPR naaiv, jangx jienv mbuo nyei maengc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc, Saadaan daaih souv jienv mbuo la'kuotv, zueiz jienv mbuo la'kuotv, caaiv njiec mbuo la'kuotv, zorqv naaiv buang jienv mbuo, nzunc dauh norqv jienv mbuo buoz-zorng, zoux bun mbuo qiex zuqc, zoux bun mbuo daic yiem mbuo nyei maengc. Dorh zeqc naanc nyei ziangh hoc fai, ngorc hnaangx nyei ziangh hoc fai, nzauh nyei fai oc, dorh daaih ndapv jienv ndapv jienv mbuo buoz-zorng, baengc fai, singx fai oc, ndapv jienv ndapv jienv mbuo buoz-zorng. Mv baac mbuo mv duqv la'kuqv mbuo heuc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aah, Ziouv aah, dongh nor zuqc mbuo jaa heuc ninh, jaa kaux ninh, weic zuqc ih hnoi mbuo mangc taux mv zingh Ging-Sou, bun mbuo duqv hiuv, mbuo nzauh jiex, mbuo kouv jiex, mbuo laaic gorngv ninh daic, ninh biaux, ninh leih go mbuo mi'aqv. Yiem haaix ndau yaac mv hiuv mi'aqv. Mv baac dongh nor ziangh hoc ninh daaih lorz mbuo, ninh daaih tengx mbuo, bun mbuo nyei maengc aengx maaih life daaih, bun mbuo nyei maengc aengx maaih power daaih. He will empower us and give us life. He will revive us with His